Күндү оҕолор, выпускниктар, убаастабыллаах төрөппүттэр, ытыктабыллаах учууталлар, бүгүҥҥү дойду үрдүнэн тиһэх чуораан күнүнэн Ньурба улууһун салалтатын тус бэйэм ааппыттан барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бүгүн хас биирдии биһиги оскуоланы бүтэрэр оҕолорбутугар, төрөппүттэргэ, үөрэппит учууталларга долгутуулаах кэм. Биһиги оҕолорбут 11 сылы быһа билии бу кэрэ эйгэтигэр киирэн, билиини ылынан, бастакы маҥнайгы кылаастан 11 дылы үөрэнэн, улахан бу аартыкка үктэнэр күннэрэ кэллэ. Хас биирдии киһиэхэ тиһэх чуораан күнэ наһаа долгутуулаах. Быйылгы сылга бу тэрээһиннэр атын-маатык бу хайысханнан уонна форматынан баран эрэллэр. Ол курдук дойдуга коронавирус инфекцията туран бу тэрээһиннэрбитин биһиги бу интернет нөҥүө бу араас массовай информациялар сириэстибэлэринэн нөҥүө биһиги эҕэрдэлэрбитин оҕолорбутугар кэс тылларбытын манан тиэрдэр буоллубут. Быйылгы сылга Ньурба оройуонугар 271 оҕо 11 кылааһы бүтэрэн бу улахан олоххо саҥа бастакы хардыыларынан үктэниэхтээхтэр. Хүүрбэ оҕо туйгун, туйгун бу билиини ылан медалист үрдүк аатыгар дьулуһаллар. Тохсус кылааһы биһиги оройуоҥҥа 367 оҕо быйыл тохсус кылаас ситии-хотуу аттестатын ылыахтаахтар. Быйылгы сылга биһиги бу тохсуһу бүтэрэр государство экзамендарын дойду үрдүнэн босхолоотулар. Ол иһин биһиги үөрэхпит түмүктэринэн оҕолорбут аттестатылар буоллулар. Бу кинилэргэ бу кыах бэрилиннэ. Ким оскуолаҕа онус уон биирис кылааска үөрэниэн баҕалаах оҕолор үөрэнэллэригэр, ким тохсус кэнниттэн орто анал үөрэххэ киирэллэригэр суолаһан бэрилиннэ. Онтон уон биирис кылааһы бүтэрэн бу кинилэргэ улахан эппиэтинэстээх кэмнэр кэллилэр. Ол курдук быйылгы сылга бэс ыйын сүүрбэ тохсус чыыһылатыттан бу биир кэлим государственный экзамен саҕаланар буолла от ыйыгар дылы. Онон оттон түгэнинэн туһанаммын бастатан туран мин оҕолорго баҕарыам этэ улаханнык долгуйбакка 11 сылы быһа бу үөрэммит билиигитин туһанаҥҥыт биир кэлим государство экзамены үчүгэйдик туттараргытыгар уонна баҕарбыт үөрэххитигэр үрдүк орто анал үөрэххэ киирэргитигэр төрөппүттэргэ оҕолоргутун кытта тэҥҥэ улаханнык долгуйбакка кинилэргэ күүс-көмө, өйөбүл буоларгытыгар ытыктабыллаах учууталларга биһиги оҕолорбут туһугар эһиги өр сылларга биэрбит сараҕытын биһи махтанан тураммыт бу күннэргэ оҕолоргутун бу үөрэнээччилэргитин бэлэмнииргитигэр уонна оттон бастатан туран Ньурба эдэр ыччата хаһан баҕарар инники күөҥҥэ сылдьар. Биһиги оҕолорбут бу инники олоххутугар эһиги хайдах государственнай экзамени туттараргыттан эмиэ улахан суолталаах диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Онон оттон дьаныһан тураҥҥыт, эһиги дьаныардаһан тураҥҥыт, үчүгэйдик барытын бэлэмнэнэн бараҥҥыт экзамени туттараргытыгар уонна оттон бу билигин дойду үрдүнэн бара турар дьам ыарыы биһигини Ньурба дьонун уонна оҕолорбутун туора ааһарыгар, барыта этэҥҥэ буоларыгар уонна оттон биһиги оҕолорбут инники олоххо эрэллээх, кэскиллээх буолалларыгар бары баҕара халыаххайын.